Valencianos y valencianas, falleros y falleras, gente de todas partes del mundo, ya estamos en fallas. El sol ya ha empezado a calentar, sabe que llega el mes de marzo, que juega en casa y que sale de titular. Las calles ya se están empezando a iluminar, llega un nuevo acto, comienza la cuenta atrás. Llega el momento que todo fallero desea, el tiempo de pasacalles y ofrendas. La pólvora ya resuena y nuestras falleras ya sacan brillo a sus peinetas. Valencianos, esto ya comienza. Resto del mundo, bienvenidos a la mejor fiesta del planeta. Llega un nuevo año y mis palabras tienen ganas de bailar. Mi corazón le ha dicho a mi cabeza que es la hora, que ya ha habido suficiente tiempo para descansar, que ya toca ponerse manos a la obra, abrir la boca y dejar que los sentimientos echen a volar. Y no creo que haya mayor sentimiento que este, un aspecto que generación tras generación se sucede, un amor sin cláusulas que todo lo mueve, una locura que solo los falleros entienden. Porque sí, si hay algo que nos caracteriza es la locura. Solo nosotros sabemos lo que es disfrutar desde que sale el sol hasta que es relevado por la luna. Y pese al cansancio sabemos que dormir no es la solución, que la historia a la mañana siguiente continúa. Nos dejamos la vida en 4 días, aunque ya hemos trabajado una barbaridad durante el resto del año. Trabajamos por hacer nuestros sueños realidad y luego, en esos 4 días, simplemente lo celebramos. Así que, si hay alguien que no lo entiende, le recomiendo que deje de buscarle una explicación. Hay veces que lo que un corazón siente no tiene ni remedio ni solución. Y lamentablemente, otro año más en el que la política quiere ser protagonista y esto ya parece la historia interminable. No sé cuándo se darán cuenta de que la política nunca entenderá en qué consiste el verdadero arte, que las fallas son de los falleros, de los barrios y los pueblos. Esta historia es tanto de las falleras mayores como de la mujer que cocina esos tan exquisitos buñuelos, de músicos y artistas falleros, de fotógrafos, modistas, floristas y pirotécnicos. Esta fiesta es de todos, desde los más mayores hasta los más pequeños. Ahí está la clave de lo que somos, y así nos lo recompensaron hace unos años. Fuimos galardonados con un premio que se lo debemos a nuestros antepasados, a cada hombre y mujer que comenzaron a darle sentido a esta historia, a esos falleros y falleras que, por muy lejos que ahora estén, siguen estando en nuestra memoria. Porque, aunque los tiempos cambien, el sentimiento es el mismo. Aunque los años pasen, nada nos impedirá emocionarnos cuando suena nuestro himno. Somos expertos en pegarle fuego a las cosas, y es que en el fuego hemos encontrado el lugar perfecto donde criar mariposas. La pólvora es nuestro perfume, y no huele especialmente a rosas. Huele a costumbre, a cultura y a una infinidad de cosas maravillosas. Somos hijos de diferente madre, pero con un corazón que acelera de la misma manera. Un grupo de personas dispares, a quienes une la misma pasión y con la Chermanor siempre por bandera. Eso es lo que nos diferencia del resto de seres humanos. Cogemos nuestras diferencias y sumamos. Sabemos que juntos hacemos esta fiesta más grande. Compartimos el azul de nuestro cielo, el amarillo del sol y el rojo que circula por nuestra sangre. La mezcla perfecta, una pluralidad de corazones llamada familia fallera. Emociones que se unen por alzar hacia lo más alto una fiesta que a Valencia representa, que cada año vuelve y se va, pero que nunca desaparecerá, por mucho que haya gente que quiera verla muerta. En fin, otro año más que debemos demostrar de qué estamos hechos. Toca dejarnos llevar y sacar a pasear todo lo que guardamos bajo pecho. Es nuestro momento, el momento de todo fallero, el momento más efímero, cuando pasa más rápido el tiempo. Y no me puedo despedir sin antes decir lo feliz que me hace estar aquí de nuevo. Hoy puedo sonreír porque así mis padres lo decidieron. Nací llorando, pero sé que moriré riendo. Moriré recordando que en toda mi vida fui valenciano y fallero. Visca Valencia y visquen les falles.